Three, two, one. Nagadu pay pay guyod mo suling, dati pay kasla nakalputan nga lawlawa. Sika man ketdi, ala, ikatek pay lang dati. Wow! Oh, di ba? Tumultak ka metten, bes. At least naglinis ti pukis na ni tatay. What? Mayaman siguro dati nga lakay ditoy. Guwapo. Mayaman siguro. Apay, ah? Ne, ammom inin rabiin. Wen. Datoy pay natayansona. Oo. Tugot-tugot na ti dagdagana. Animal ka. Ayan. Angkal! Mangeg na kami. Wen. Angka pay mga tulong. Wen. Inya ti naganmo? Juanito. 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 Sawam ni Juanita. Wen kano. Ni Juanito. Uncle Juanito, mano tawenmo? 68. 68! Oy. Napigsa pay met la sika ni 68 nan. Kamusta ti sex life mo? Makakinod ka pay. Awan. Ay, awanen, awan, nagdumugen. Ti dam, adda asawam pay. Awan. Ay, adda sakitna nga UTI. Kasano nga UTI ngay? Awan la asawana, UTI, oh. Oh, adda sakitna nga UTI datoy lakay. Adi sakit ti isbaw. Saan? Adi uminom ka soft drinks, kasdiay. Aan. Kasano nga UTI? UTI, ulila ti E. Nga nga E. Imas. Angkal, mano nga tawenka nga balo? Dati lang. Dati lang. Dati lang napalabas, idi kalman lang. Di napalabas. Ay, di napanatawen. Bago pimmusay ni baka mo, inyalayo pay. Wen. Mano ti pinutotmo, Uncle Juanito? Innem. Mano? Innem. Innem met, ah. Damdamakem no mano ti annakna. Innem. Ay, innem! Kunana pagsasawanak ti dakesen. Uncle Juan, ania naganna? Ania naganna? Juanito, Uncle Juanito. Juanito, Uncle Juanito. Agtartrabaho ka pay? Siyempre, dagiti la balay datoy na, senyoren, dapat nga, ammom dagitoy nga iti daden narasi ti tulangdan, isu nga dapat nagtrabaho. Di ba, Uncle? Wow. Oh, kasdiay. Awan balakmo nga agasawan? Awanen. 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 Nabiag ka pay mo, mabalin pay dayta. Wen. Kasano nga no dakami ni Ingin ti kua? Kas pangarigan, ikkannaka ti chance pay ni Apo Dios nga mangasawa ka. Ni Suleng ken ni Ingin, sino ti piliem ken ni Ami ngay? Ancho, ancho. Ancho, ancho, ah. Inchik na, no? Inchik data. Ancho, ancho, ah. Kabagyan na ni Madam Chua. Ancho, ancho, ah. Di ba vice mayor iti Asingan daydiay ni Madam Chua? Oh, vice mayor, kabagyan na data. Ah, isu ti kayatna ni Chua, Chua. Oo. Angkal, kayatmo pay ti mangasawa? Amna mo. Nagsuerte ka no siak ti maasawam, Uncle Juanito. Apay mo? Hangka nga pagtaltalonen. Aw. Hangka paglablabaen. Mayat, aw. Hangka paglutlutuen. Laingan. Ken last nga hammo ar-aramiden. Ania? Hangka mangmangan. Patayen na! Sado met di kabigotan. Uncle Juanito. Siak nga maasawanak kas bilang. Hangka met pagsidsidaen ti bagguong. Ta apay? Ibusenka pay asin. Ania la nakarkaro nga matay ti sakit? Uncle, imbag iti awan asawam. Apay, ya? Asawam ko, matay nga dagus, matitano. Ma-infection ang isukil na mo dati. Ay, napo, taga amin. Ini, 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 dapay muhon na dati dagat ti kukom. Apay, uncle, agkakaweng mo dati. Nagimar-gar ti ramay na ni kasla antateg. Agtugaw naman nga na siya. Ay, napo, agkakaweng kasla layas ika. Agtugaw kami, uncle. No, ang ina, nabannog siguro dagita ramramay saka mo, nakakukukot, nakakukot da man. Nabannog da man. Nabannog da. Mano tawenmo, uncle? 68. 68! Adda balakmo nga ag-69? Na? Uy, sumpat! Uy, kasta nga talaga. Kastoy, uncle, ah. Nagimar pay dagiti gurgurongmo, Uncle Juanito, ni nagimas ka sagpawan ti papaya. Ingay, nakita dagiti ngalupon. Nakakitaam. Di kinalimi ni tatay ko. Uncle, uncle, awan agkaykayang. Kalbo! Uncle! Kalbo na, kay kayo na, makikita, may. Malamisan ata tuto. Maya, maya nga timmukol na yun, nabagas mo ta. Datoy, uncle, ah. Siak ni Auntie Suling, uncle. Ayan. Siak met ni Auntie Kel Ingay. Wala kasi kansa mo, binalsa mo ni Scorpiso. Apay ya? Ang tatangkem mo ta iman. O, sige, amo kisikan sa kami. Basta, guwapo siguro datoy di kabanbanwagan nga lakay. Oo, kunana met sika. Ania trabaho mo, idi ubing ka pay ngay? Ay, kalkalkalong. Agraraet. Agraraet. Kasano ka nga agraet ngay? Kitan ta man. Sige man, imustram man ti panagraet mo. Kasano ti agraet? Kasano? Agdro-drawing ka man. Siya laeng. Naparangtak datoy siguro nga lakay. Ay, mano nga tawen kababalan, medyo nabit pay. Wow. So nga awanen iti kinkinudamon. Oh, sikami tatta ti kinudam, wen. Mayat ka? Mayat ka? Mabalin. Nay, nay, suleng, nagimar di maymaysa nga ngipenna. Ayan. Kasla bukel ti mais. Datoy gapu ta senior kan, ikkangka ti trabahom, 3,000 ti maysa oras. Wow! Nagsiglat ka man, Ina. Wen, agtattader ka lang. Di man da. Kaabaymo di refrigerator mi, gamin adda ti sari-sari store mi di Villasis. Kaabaymo di ref mi. Oh. Tapos no adda gumatangay ka, "Ante, Royal man, oh, nganga, lipok," kuna ta ngipenmo. Kasano na Ante, na? Kasano nga lumapusay? Ay, kiti welding. Ah, sige. Angkal, kastoy, agsala kami, agkanta kami ti maysa nga Ilocano song. Tatta, no ania ti iniggamak ta parte ti bagbagim. Wow. Iggamam met di parte ti bagbagi ni ingem. Wow, no kinulding na ta ulom, kulding met di ulo, kasdiay. No pinapispisan ka, kapispisan met isuna, kasdiay, ah. Ah, wen, paypayso, ah. Ah, amom nga ta agsala. Di may, kasla kallubong met ti ubing, di. Apay na ano dati, uncle? Bangking met, dama hams na. Nagimar dati ramay mo ni siket-siketan. Nan-ano dati, uncle? Nan-ano dati, uncle? Oh. Nagtaltalong ka, ipudpudno. No aggutad ka gamin, hangka pay agbugbugtong no malpas ka. Talagang agkaweng dati a mapasma. Ay, dati yan. Uncle, tumakder ka garuden. Ayan. Kasi, uncle, ah, no inigaman na to ulo, igana met ti ulo. Kasi manipud ulo, agpabpababa, agpabpababa, agpabpababa. Kasi, uncle, ah, manipud ulo, agpabpababa, agpabpababa. Ako rin ka manigay. Apay nga isabali mo dyan. Kulat ka tayo na eh. Manipud ulo, agpabpababa. Kulat mo dyan, di tama. Dita sangwanan ko naman niya. Ulit naman, ulit naman, ulit naman. Manipud ulo, agpabpababa, agpabpababa. Maya nga karuba ni Juanito, managpadigo. Ah, datoy yan na, Juanito. Basta, agkansion kami ti Ilocano song ni Ingay. Agsala ta tatta ti balse. Ammom ti sumala ti balse, Uncle Juanito? Ayan na, wait. Oh, kaya na. Oh, sige, go. Igamam garo di sikat ng ti suleng. Wen, sige, sumala kayo ti balse. Siak, siak. Basta. Ay, oy, ay, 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 oy, ikawiwi naman. Awan sika. Na, Uncle Juanito, ammo idutdutdut di ta bagbagim datoy, wen, Wen. Gama. Sikat lang ti ganam, ah. Wow. Nay, Uncle Juanito, ammom ti last nga nangiggem datoy. Nay 40 days di kalman. Tapos ti last nga nangiggem datoy, nakumatos. Wow. Ajay man naudi nga immiggem ditoy, nangabak ti witing. Ah, saklit kan kutiho. Ah, tata. Ditoy ka latta ngarud kaniakon. Oh, sikat. Sinikot. Sikutem. Dua nga ima. Ammo nga tuttumaan ta bunton. Basta, apari-pari. Mga ano, makibantay. Ako rin kay ingay, baka mapagsulnak, uncle, ah. Yadayaw. Oh, kasta. Oh, kasta. Ah, tatanggal, among tagsala ti balsay. Uwan. Ati balsay, di ba? Atras abantay. Ah, tata, no inkinod ka, amoy sabsabat, ah. Wow. Itabon na data, may pungan. Basta no inkinod ka, amoy sabsabat. Oh, sika man ti kuminod, tata. Eh, ikinod mo. Oh, kasjay. Ah, sige, sika man ti kuminod. Oh. Uy, amoy sabsabat! Isabak mo lang. Amoy sabsabat, Uncle Juanito, mabising data. Nalangala, masiksikugan. Kasano nga no data ti makasikog kaniam? O, to no na-delay akon. Oh. Ana agrigla ti dua nga Domingo. Oo. Ah, amok papanakon. Pailo mo. Fish eater. Ah, sige, ikinod mo man, Uncle Juanito, kinod. Kinod, kinod. Kinod! Ay, kasjay. Kasjay. Oh, kasjay la. Oh, isabsaba, wan. Sige, sige, sige. Oh, sige, sige lang, sige lang, uncle. Kinod mo lang. Mura ka maningay. Nakaigdom la sigo, datoy lakay, simmaranta met. Ate, yung napay nagdextrosa. Mura ka maningay. Malaglagip mo. Sige, man, kinudan na. Marmarigat siya. Apay ya? Sila nila kinudan ni uncle ko. Sige lang, uncle, ikinod mo lang. Watom dagita sikat. No, ni uncle ka ditoy sikat ko, dito ya mag. Eh, kasta, tenglog. Tenglog, tano ka mabaksaw. Wen, uncle, kasta, dapat adda tungkal na, tano nga may duyok di tabalukong mo. Ano, hindi, baka matilmon mo, batay ka dito isang buwan, ha? Hindi, baka ito naman laki nga, kaya ito ko yun. Sublatag pa lang takindem. Sublatag. Sige, maestro, pasok. May kita, tingin mo, Hoy, ay, mabagkal! Haan, uncle, ako, irot. No nairot, ibagam, ah. Uray mo ibagbagan, uncle, makita mi met no lumitom ka. Maestro, pasok. Maysa la. Naapal met ti karkarmak. Umapalak, nagimar, nagkelleg ti kinotmo, kasla karabasa bambantay. Ano ni Suling, inigganam siketna, sika met ti pagiggamam pagkaputam ditoy. Oh, dita. Oh, ano, apo, nagdadakkel ti ilmona datoy lakay, kasla alabaaben nga baka. Agkaput ka ditoy, ah, amangan no maannat ka, ah. Ammom datay baka nga nagmalmalem idi karnak. Uncle, dua nga ima. Dua nga ima, narigat ti mabitbiti, nasakit ti pus-ong. Sige laeng, kaputam. Kaputam, uncle. Sige, uncle, ah. Ikaput mo, kasta. Kaya mo, mal. Mansaw, maestro. Napanak nagpasiar iti Agururay ka man, agururay ka. Kaya? Adda naapputko ditoy. Nia. Bangad datoy nga lakay. Apay? Adda dugol. Nagdugol. Ah, sige. Nalintikan siguro. Napanak nagpasiar iti barasa. Napanak nagpasiar iti barasa. Napanak nagpasiar, kunana, "Ay, Juanito, dumalan ka, dumalan ka ditoy, Juanito, ta agtugaw ka." Uy, Uncle Juanito, nakaidong ka lang suso, kasla ka la immubing ti tanga 10 nga taon. Summaranta sika. Ngem dakes laeng, Uncle Juanito, ammok nga nagbaliw ti bagim. Tallo la nga iggesen, ta nga nakapirman. Agtugaw. Ayan. Tugaw mo, sit, sit. Okay. Oh, kasta. Kasta siak met masikuran dagita ramay ta sakam nakakukokda met. Nabannog ka nga agbibiagen. Nabannog nga agbibiag dagita lima dati ni na-stress. Last night ta, Uncle, di ba? Isabay mo ti pumpon no bigat datoy, eh. Nagimar dagita kukusakam ni kasla kalub ti bisukula. Eh, datoy, ayan. Uncle. Iniggamak ulo. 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 Ay, duldaw. Kastoy ni Uncle, inigamana ta ulom, igana met di ulom. Iniggamak ulo. Bes, nabiag ka man. Awan signal ditoy Ariston is. Iniggamak ulo. Loading. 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 Uncle Juanito, inggana kami la alas 12, pangngaasim. Iniggamak ulo. Igganamon a kasta. Ikaw man nga imama. Kasta. Data nga kinarapis mo, isu met ti kinaranggas mo. Kasta, Uncle, ulitem. Iniggamak ulo. Ay, maba. Kasla magputol ti kuan ang pinamanglingan. Iniggamak ulo. Ay, mababaingan. Iniggamak ulo. Nagyadayo ka pay. Iniggamak ulo. Ay, ania ngay? Haan makasarsarwan? Ay, awanen. Kasla man nagpekkel ti nam-amlingan. Imbag ta insardeng mo di kansion, Suleng. Ay. No intuloy mo siguro, nalulo dati ulo ko. Panangikasikas jay. Uncle, ania sumarno ta ulom, ti parte ti bagbagim. Ania ti sumarno? Ulo. Ulo, ulo tay. Ulo, wenno ulo, ulo. Ulo, ulo. Ditoy tayo ni Ernie, ditoy tayo muging. Nagimar pay ti muging mo na, limnek sika. Ay, natilimnek. Kita ni limnek di muging na. Kita naman, Uncle. Dati ti tatang ni Sansui siguro. Sansui! Aguri ka. Nagmay met niya kasla ni Vincent. Adda ti kuana, third eye na. Nagimaron dati muging mo, Uncle Juanito, adda aripit na. Adda banawang na. Kita met ayan, te. Wow, Go! Muging. Muging. Iniggamak muging. Muging. Basta, ay mababainak. Ay, kasta. Iniggamak muging. Ay mababainak. Iniggamak muging. Uncle Juanito. Uray ka, tungang kita man. Apay nga giliglig-is ka ti kuto? Giliglig-is na kanto pay. Uncle Juanito, kunana di kansion, iniggamak muging, kunana, apan na mo imamag. Inya ti baba ti muging mo? Ulo. Sumli tayo man to yun. Saan ka nag-grade 2 ka na? 68 anyos kan, Juanito. Di ka pay ammo parte ta bagbagim, agsasanga ta urmot mo. Agong, bes! Ditoy tayo ni Agong. Uy, nataraki siguro ni Uncle Juan ito ti kabanbanwagan. Oo, gwapo isu. Natangos met agongna ni naglapat sika kasla. Haanka pay nga nabannog, Uncle? Haan pay. Kailangan ti danum? Danum. Sige, ditoy tayo. Nalapat ti agongna ni naguapo atoy nagtangos. Kas pambansang ilong, Duterte. Inigamak. Agong. Agong. Agong, agong. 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 Ay, Aburay ka, Sulay! Pia! Nagangsag! Imisbo ka, tata, Uncle. Uncle, umisbo ka. Haan pay nga, napanka nagpauy-aw. Nagangsag mo. Punasan, bes. Ang tita punasak, ukraden ta dakulap mo, Uncle. Ukraden ta punasak. Ah, mayataw, mayataw. Madalinan. Inigamak, agong. Agong, agong. Agong nakadugdugdog. Inigamak, agong. Ay. Agong! Agong. Iduldog kanto mga lakay. Ay, mababaina. Inigamak, agong, kunana. Ay, adayo ka pay, ay, ayatek. Inigamak, agong. Ingay! Sige, pikit ka, pikit, pikit. Kurang la kapas ti agong mo. Kurang ka. Inya ti baba ti agong ni Uncle Juanito. Di baba. Baba. Baba man lang. Wen, talaga nga baba. Wen, payso met, di ba, sir? Jay baba. Ang mabalin di ngiwat. Ati tayo baba. Inigamak, babalu. Ay, mababaina. Alam mo, inungwak ti timek. Oo, datoy yung sulay. Ungo, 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 inungwak ti lakay. Ungo, ungo. Pangaasim, Sulay, diak pay kayat ag-suicide. Ay, hanakto pay nariag di lakay, inungwak, ungwan na ka. Diak pay nakapaaramid ti insurance ko, Sulay. Sige, ammom ingen, pagbigyam ti kastoy nga, kuan, id-idaden. Ta, sika adu pay masakbayam. Makadigos ka met. Alay garud, nagrigat lang. Ungo, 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 di timid na. Apo, nagrigat. Ungo, uncle. Aguray ka. Kes, kes. Inungwak ti timek. Ay, mababaina. Inukwak man manen jay timek. Ungo, ungo. Nagkirasam ti barbas na. Pagayat mo, ma. Inungwak manen iti. Gusto mo to na? Oo, nakamano ako. Dati mo pagayat na mo, gapu no ungon ti balasa mo. Nagudtog mo lang ti kararua mo. Ungo! Ungo ti timek. Marina. Sambutan mo, tagpicture. Kung kailan nalpasan, nagpicture. Nagguapo dati, kuan eh, dati maniniyot iti Escorpizo. Nga nga maniniyot, photographer na nga maniniyot. Maniniyot mo. Kasano nga maniniyot? Naammom, iti Tagalog, iti photographer, maniniyot, uray i-search mo dayta ti Google. Maniniyot, di ba, sir? Ti Tagalog. Kasano karon nagpa-picture ka kaniana? Maniniyot na man kasdiay. May nagpaiso. Awan ti laokna nga bulay-og, apo. Uray, di ba, madam? Uray i-search yo ti Google wenno ti kua. Ti Tagalog iti photographer, maniniyot. Oh, sige. Alimbawa, picturan na ka ni uncle. Inya ti bagam. Maniniyot na. Hindi ba ka nagariyan? Lakay, ti pangibaga. Kua. Iti tayo tengnged. Iti tayo tengnged, Uncle Juanito. Inungwak manen jay tengnged. Agur-uray ka, makadlawak ko, Sulay, panay mo la ungong. Maliliwak karon ken ni tatay ko. Inungwak jay tengnged. Ungong manen, bes. Malina. Inungwak manen. Ungong manen. Ungong, bes. Ay, maba. Ay, na, nagrigat tagsapul kwarta. Dinilipatan dito. Ay, pagkayasay! Dilpat, dinilpatan to lakay ni, nagapgad pa eh. Sige, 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 mayat ako. Ako na. Iti iruar mo man, di la, Uncle Juanito. Kitak lang, siyempre, dilpatam, di tengnged ko, kitak lang, magida. Jesus. Kasta banyas ba sa? Alay, sige, In fairness, nalinis ti dila na, malapuraw. Oh, sige, sige, sige. Dinilpatak ti tengnged. Agur-uray ka, madantanagan, Suleng. Apay a? Dilpatan na talaga ti tengnged ko. Baka no malpas na nga dilpatan, kasla naguyasan iti birurukod ti tengnged ko. Inna, birurukod. Alay. Oh, sige, sige, sige. Ah! Ataguy-uyasna, sallausig. Talaga, dinilpatak ti tengnga. Dilpat, bes. Dilpat. Darsem, awan ito. Ay, adayo ka pa, ay, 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 iniggawak tengnga. Iggem, nalpaska nga nagimas, bukkelengka. Iniggamak tengnged, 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 tengnged. Ay, maba. Oh, kasta. Inia ti baba ti tengnged. Suso. Barukong. Barukong, kunayo met, ano nga obvious. Ditoy tayo barukong nga Uncle Juanito, ah. Ay! Eh, lakay Juanito! Nadanonmon dati pagbibiag ti ubing. Agpilika, ania kayatmo, petroleum jelly wenno tire block? Adda motormo, Uncle? Awan, ania ngarud ti kayatmo? Petroleum jelly wenno tire block? Ah, pagpilienmo lang no ania klase ti bagas. Bagas. Oh. Triple two wenno. Natangkel. Yun na, triple two. Triple two ken kua. Ania datoy? Ken datoy maysa nga ikukua, diket. Diket, ania kayatmo? Ano ba yung mga triple two? Animal. Ano ba yung mga triple two? Nadanonna la datoy susong ket dina mo ibalbalikasna. Ano, mapapalto ka, no? Mapapalto. Ah, Uncle Juanito, tan-awam met. Kitaem tapno haanka nga lugi. Kita, Uncle, kitaem. Kitaem ti susona. Ay, uppat nga guyod datoy, yun. 80,000, Uncle, ti gastosko ti susokon. Nagdakkel. Tapos, lakay lang ti mangbaboy. Ah, Uncle, ania kulayna di mungay ni Ingeng? Eh, tan-awam. Ania kulay di mungayna? Ania kulay di mungayko? Pink. Batte. Kulay, kulay. Kulay. Ania kulorna, ania kulorna? Puraw. Puraw. Mammat data, mungayko, besag. Agsarsarili nga agpuypuyat datoy mungayko, ah. Anemic. Ata, ay, di tayon barukong, Uncle, ah. Ah, Uncle, ti kaniak. Kasi ne, ikaw, damdamam nga titigan ta suso ni Ingeng. No ania ti inaramidko ta barukongmo, isu aramidem keniana. Ania, wala ka nga gasat, Consueleng. Wala ka, kasabay. Inigamak barukong. Kasla ni tatayko, mangbababoy kaniak. Ah, ipauyasmo. Pauyasam met, Uncle, ni. Totoo. Ina! Barukong la ti tungtunganko. Inigamak barukong. Oh, tinambel-tambelko, ah. Ditoy met ni, ramasem met, ah. Ramasem mo. Ay, mababain. Aguray ka, Suling. Makatitano met dagiti kukona. Inigamak barukong. Di ba, ito? Ito, ito, ito. Ay, adayo ka pay, ay, ay, ay. Inigamak. Oh, dua, dua, dua. Yugyug, yugyug. Dua, yugyug, makas lagpespes ti niyog, kas dyan. Dua, dua nga ima. Dua nga ima. Isa! Kinautkot, barukong, kautem. Kautem, bes. Kautem. Ali siak taga-Diasen. Ah, kautem. Ate ni bangking. Kautem, amo nga tan-awan. Ate bangking nga imam, tay pangkautmo. Dati, ti kayatko ipadalan. Ay, kasi longganisa, oh. Dati, kayatko ipadalanmo dati diay ti mungayko, ah. Inigamak barukong, ay, mababain. Inaprusak manen diay mungay, mungay, ah, di mungay. Ay, mababain. Inaprusak barukong, kunana. Ay, adayo ka pay, ay, ay, ay. Inumwak pa. Ungo, ungo. Aguray ka, ta sanguengka, Juanito. Siyempre, lakayen. Sungaan tayo pagtakderenan. Sige, ungom di susona. Ay, di barukongna. Baka di kinikilig ti maungom. Dapat di nagbaetan ti dua nga bantay, ah. Wow. Bantay ti Kuya Po ken bantay ti Balunggaw. Hindi ka inungwak barukong. Ungo! Ungo! Panmumutumaan. Inungwak. Maan, ungo. Oh! Ay, nagatigtog ti sungona, kasla kimmol ti manok. Inungwak barukong. Madi a, idanonmo ti ni ulom met, isangdom met. Kasta. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1. Ay, suling, ammom di kua. Ammom ania nangyari idi naminsan idiay Villasis. Oo, talaga. Hindi. Three, four. Adda met nangyari idiay Urdaneta idi naminsan. Yung traffic nga paper, adda met disgrasya idiay. Naputan nga tudo idiay. Ay, subay. Six. Ay, tapos si Karuba, may napan medical man idiay. Nay, limlitam! Pagdaksa na ta, uttog ka karot. Pati bata maukulan, pagintirisam. At chismis to. Makidengdengngeg met. Datoy lang to. Ditoy itengngan. Ay, tumakder tayo, ah. Haan nga pagtakderem, kaya na pay nga tatoy lakay. Kaya na pay, agtakder met, ammot siguro magtamblay. Uncle, kasi, ah. Siyempre, haanko mabalin nga iggaman datoy tengngan ta babaiak. Di bali, duakayo ni Ingay, ayos lang ta parehas kayo mga ukelan. Bakla met isuna niya. Ah, sige, aginnigem kayo, aginnapok kayo. Tukmaam lang, uncle, ah, iggem lang, haanmo tibtibaben ta baka agpiwis. Alay, sige. Sige, ilaya mo. Ilaya mo, uncle. Ilaya mo, ta bangking ngayon. Ay, agura. Ay, sige, ilaya mo. Ilaya mo. Aguray ka pay, ano? Naapo, kalkalatukod dagiti tumengko, manirnerbiyosa. Aguray ka ni bangking ti laban. Siya mo tawag mo. Inigamak tengnga ay di makatulog. Inigamak ay di makatulog. Inigamak tengnga Oy, ligtel ka! Ay di makatalna. Faster! Inigamak tengnga, ay di makatalna. Inigamak tengnga, ay di makatalna. Baka madi-Twitter na! Inigamak tengnga. Ay, limtegen, ah. Ay, sus, napuyon! Uncle, nabigat, nabigat, ikkan ka kwartam damdama, ah. Igatang mo to, amoxicillin. Nabaked met gayam ni lakay Juanito ni sika. Nalammuyo met sika, kasla di ni sika. Apay, nagigigem ka ti, kasta ti lakay niya met ti mapipil mo. Na? Kasi igigamam mo di bagem. Wen. Oo, dakkel met. Wen, sinipo man, uncle, baka karurupa daw. Alright, alright, palakpakan tayo na ako ni Uncle Juanito. Pero sige, Uncle, agpasalamat kami kaniam, ta pinaragsakna kami amin tatta nga rabii. Sakbay tayo, Uncle, nga malpas. Agkua tayo man, ag-hi ka man. Ag-hi ka man pay di YouTube video tayo, ta mapalabas ti mano nga aldaw, adda jay kanton YouTube. Mabuyadakan dagiti kalugaram. Ayan. Malay mo, maysa ka met nga mapagasatan nga maikkan dagiti followers ken subscribers ti Suling Daus Band, ken ikkandaka ti gunggonam nga nangparagsak kaniada jay, Apo. Wen, ag-subscribe ka di Suling Daus Band idiay ti YouTube. Inta ngaruden ta ituloddakan. Maminsan man pay nga naawa nga palakpak para ken Uncle Juanito. Ta maysa isuna, Apo, nga nangkissay iti ladingit iti Coyo family. Ayan, bagi na atoy, Apo, ah, iti malagtugaw. Uncle Juanito, tattay sinundotaka idiay, tattay itulodda met lang, ah. Wen, konting katahimikan lang po, pammadayaw ken Uncle Juanito ta itulodmen. Dagiti mangayat, Apo, nga makipagtulod, idiay kay laeng likod. Uncle Juanito, ne, di kallugongmo, ipabalonmi kaniam. Tapno ti kasta, haanka nga aglammin di biahem. Adda met ti ules, medyas, itedmi amin nga kasapulam. Ultimo di toothbrush mo, dura awan ngipenmo, itedmi latta. Ne, Uncle Juanito, ipabalonmin datoy kallugongmo, nga no pespesem, mabalinton nga pamuggoong ti dinengdeng. Adda met iti barriat a bulsam, Uncle Juanito, ti imbag la pamasahem nga dumanon ken ni San Pedro. Haanka madanagan, Uncle Juanito, ta kumplitonmi jay siam nga lualom. Siiliwkami kenka, Manong, nga agnanayon. Ket sapay la koma, Uncle Juanito, nasayaatto koma ti pakaykariam. Agpatpataginepkanto laeng a, madika agpakpakita wenno agpapaangot, ta managbutbutengkami. Tayo. Intayo. Wayaanyo, Apo, ta dakes nga maisagid. Ti masagidna daytoy isarunona. Idiay ti umuluanna ta ibanda ta iti pagiddepan ti init. Aguray ka man, Ingin. Apay, awan iti kua? Ti barangay tanod ditoy? Uy, tanod ako sa. Awan ti tumaltalyaw, dakes. Uray nalipatantayo di manok. Ay, pamilya ni Juanito, gedgedenyo di manok, ta no makakulipagpag pay. Ubbing, ti styro di likod, sagkaysa laeng ta ni pansit ken dinardaran la nakabatuganna. Intayo. Uray ka, di banda ate ngay. Na? Di banda. Kanya explikum ko ordinary, di public. Talaga Heaven's Gate. Intayo. Amo, idaldalan dita ilikaw, kunada. Ma, ma, ma. Ay! Amo na! Amo na! Dadael di kaset iti kua, ti punerarya. Ma, ma, kunkunana. Uy, agurayka, angkel, papatugtog. Nagragsak ti punponmo. Adda fireworks na. Mangmangngeg ya, apo. Ingrande nga talaga ti aldaw mo. Kasi nga talaga ni luar dadak putok-putok. Kasdiay. Ay, tanig ti Ilocano. Oh, siyempre, army datoy. Oh, sige nga, intayo, tani napudoten. Ay, namano ko. Ay, sangsangitmi ti ladingitmi ti inkay pupusay. Ay, kasi kami pay nga inkay bati manongko. Ay, manongko! Tanong, tanong, tanong. Tanong! Wala ka naman, wala ka naman. Manongko, ah. Ay, untong nga dika nalasada. Lesianyo, beng, inkay nilikudan, kantayo ta. Idalanmi dita. Isuro, isuro yung dagitoy atangna, day. Barangay Tanod pa lang, Barangay Tanod pa lang. Na-stranded ni. Maburo datoyen. Antayon. Aglisika na, Neng. Aglisika pay laeng. Aglisika. Naturayka met, umayka la ngarud makipalaniten. Maysaka met. Oh, lisian ito, mother kayo. Tani, idalanmi. Maintayon. Ay, namanongko, ah. O, inged, naisalato. Isala ti bangkay. Alay, intayon. Ang aking puso. Kung awan to magtalyawan, iyusokyo. Palakpakan tayo na. Ayan, thank you so much, Uncle, for being sports. Alright, ayan. Data met ten, Apo, ti first set mi ni Ingin. Hankay pay, Apo, agawid. Tagkakadua tayo pay, Apo. Agingga alas 12. Once again, ito pay serbisyo compliments ng Escorpizo Funeral Homes. Ayan. Hankay pay nga agaw-awid, Apo, ta gapu iti Escorpizo Family, ay Funeral Homes, ti ipaay ti bunggoy ti Sulingta, Usban, kadakayo tatta nga rabii, kasla halo-halo. Naka-video ka, bakla. Ada video. Pinawit mo. Ayan, palakpakan tayo ng tiga Suling. Salamat, Ingin! Salamat! Naimbag! Naimbag!